Ndiyaxoleleka utshaba lwakho kodwa akho nto ibuhlungu nenzima ukuyixolela njengokwenzakaliswa ngumntu ophuma kunye naye esibelekweni. Ngoba inxeba lakhe linzulu. Naxa uzama ukumxolela kukho into ethe engqondweni yakhe wayengayicinganga na into yoba ngumntakamama nalo. Wayengayicingi. Yilaa nto uYosefu wathi xa efika phambi kwabakhulu bakhe endaweni yokuthetha zaphalala inyembezi. Ngoba eyona ntlungu ayiyontlungu nje Scoopy, yintlungu yekhaya. Uthi lo mzalwane, bazalwane, ndenzakaliswe awulotshaba lam. Akwaba bendisenzakaliswa lutshaba lam bendakuyinyamezela le nto. Ayinyamezeleki ngoba ndenzakaliswa ngumntu endicinga okokuba sisihlobo sam. Bendikhonza naye, ndibambisana ngeculo xa siculayo sobabini. Uba iplani yeyakhe ebethandazelwa ndim, nam ndithandazelwe nguye. Kodwa namhlanje ulutshaba oludlula utshaba kum. Bakho abaphulaphuli abavuzisa amanxeba angakwazi ukuphila. Awakho nzulu kakhulu. Awakho nzulu kakhulu Scoopy. Kodwa into ewenza nzulu baqatyelwa ngabantu ababebathembile. Awakho nzulu kakhulu. Amanxeba entsaba zabo onzulu ukudlula amanxeba abawufumene kwizihlobo zabo. Kodwa la manxeba ezihlobo awafuna uphola Scoopy. Ngoba kukho into ethi ubani esemzulwini zobusuku usuku danduluke nje wedwa. Ingaba ubani phakathi kwabantu bonke? Kodwa ubani yena? Abanye wabanceda, abanye wabasula impumlo ngexesha likaxakeka. Kodwa bajoyina iintsaba zakho. Oh, my dad.